Mareta nkorokwa Jeremiah Migos, Nkere West Mugirango yokoria kia oboseneta Nyamira County 2027. Rero ntagete gokwanera amang'ana aya echae, esakura nchaenanetwe na KTDM eria ekoorokia abaremi inkomento barenge chibese chiria bakorutera ase omotienyi ekero baenanire echae yabo gochia ase chitundubari. Twaroche chifactory chia Boikoyo chiamentire buna eserekari yabatebete na KTDA korwa shilingi 25 mpaka 30 shillings. Gusii yaito yabwenerete koegwa chibesa chinke pi, yabwenerete koegwa 26 shillings, bare komentwa korwa 24 mpaka eke 26. But buna togokwana iga, abadirector baito ba Nyamira mbarangeri chichairman chie chitundubari, nkobasaineri ng'a abaremi bakanire imbamentwe chibesa echio, naende gento getari ki'oboene ase engencho baremi mbayo bare gokana ng'a mbamentwe chibesa echio. Egento ngosaba abanto baito ba Nyamira bonsi abaremi baito mbabasa gwancherana koiberwa chisiringi echi ibere echi chiabere chikoba chikomentwa, badimandi chibesa chiabo baegwe shillings 26 buna eserekari na KTDA eria yaenanete edirective. Amang'ana ay'okong'a omogeni seneta nomonto omokora, oria kende nkeiyo are involved na kero keria kogusa omwanainchi, ere nsiasa agokora namaisha y'abanainchi. Bono ekero ogoeta okoigwa agoteba ng'a ndutoirere chibesa chi'abanainchi, eyio etari ekeene. Abadirector baito noborai bwaito nabwo bogerete abanto baito tari konyora oboene bwabo buna etakeire. Ere ekero agoeta oigwete agotangasa erieta ria Ruto, tari Ruto, mbarabwo batateeti korwanerera abanto babo banyare koba bakonyora oboene bwabo. Eki nekero chirichoni chinde buna Boikoyo bakonyara koba bakomentwa chibese, nonya ne bonus nkwara obwate risipari riria more than 30 shillings, echio omotienyi bono iga oroche Boikoyo bakoegwa 30 shillings, gusii yaito yaegwa 24 yaegwa 24 shillings, eywo ere difference ya 6 shillings bakechi. Ekorokia ng'a abanto ba Boikoyo ebakoegwa abanto baito ba Gusii ebakonyora aa quarter ye chibesa abanto bande ba Boikoyo bakonyora bare in the same market naende bakooni echae eyemo. Eyio ekogera ng'a abanto baito babeire bakobaguriwa economically, abanto baito mbarabe empowered kogenderera baibeirwe mono. Egento ndasaba abarai baito because abarai baito baria bare obisi babwenerete gotetea abanainchi baito nabwo batari gokora egasi yabo. Egento ndasabe abarai baito bonsi bebe bachore bare obisi, eye nengaki yaikire batenene nabaremi, nario abaremi babaganeti mono, batige koba bagokerwa chibese chikura, bagenda batatari naacha kento kende gionsi keria gekonsantie omwanainchi, batari gwesoanania ime, basugete. Abarai baito bonsi pi korwa Gusii yonsi Kisii na Nyamira, Kende nkeiyo banyare koba bagotenena konyara korora ng'a abaremi baito korwa gose banyare konyora bakoena oboene bwabo. Barobwo korwa matiang'i anchete egento bagoetanana bagotangasa amatiang'i, bebire egasi yabo eria bachoretwe. Bono matiang'i bakooneria abagusi. Egento ntete kobasaba, abanto baito ba Gusii bonsi pi mbamaete matiang'i, naende ekero agakare ase etebe mbamoakere chikura, batigane kooni matiang'i, banyare gokora egasi yabo eria abanainchi babaakire chikura.